Hi guys, phung kaham jotono no haino hai lamsokpira ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe exam last sini. Hwnkhe onek khusi wngjak ta tabuk thangwi tongo. Tabuk hwnkhe chwng thangwi tongkha exam rinani. Ang vlog khaima se ani gana tongrok tamjak mwnwi laio. Iko yang tai masa wngkha aswk khe serious wngjak mask rok haino thubui najak mar khe. Hwnkhe iko yamung khe bai. Haino lachijak bai o. Sari kaham jotono no iko tabuk hwnkhe bazar o kisa thanglaina hwnwi nokhorwi phaijak, iko lama o rik jora sokpaikha. Himwi thanglaisinai tini hwnkhe tom tom rok kaliya. Borok bo bangsuka tini bazar o aswk no gari jam wngjak pura. Iko borok kwrwi himlaijak mar khe haino koilok bailok khe. Chwng khe dusman bai kwnwi. Iko guys, norok nukma khna aswk khe jam wngjak gari Saraswati ni bagwi. Iko omo hwnkhe ma Saraswati khwnani bagwi twlangwi tongo ta mwtai borok. Gan tamjak mamang pura, lama botono gan tamjak haino tongthogwi mwsalaijak nahari oro tei mar wngjak pura. Nong nang gana twlangwi phunukgani do guys, naitongdi paiyasak ani vlog no. Khwna Saraswati bwla haini bagwi jotono janja mwtai talang baio ta, bong yang aswk tongthogo ba, waisa phano omtwi rok khe tubo nukya kho ta, tabuk nugo first time. Hinkhe jotono janja mwtai talang laijak ta, teisa kaham khe phunukgano gana o twlangwi, yango hinkhe chwrai rokni thwngjaknai ta park. Exam bo paijak ba hwnwi kisa hai nokhor nailaimani ta, hwnkhe haino pura jotono gan tamlaijak. Haino sari kaham kaham khe kanwi mwsalaijak, yang hwnkhe tai dolsa rok borok hwnkhe mwsaya nila. Iko tabuk hwnkhe ATM o bathak laikha ta, bo rang uthokna hwno hwnkhe ba. Rang kusu gorom wngna. Tabuk hwnkhe kisa chalaina hwnwi hapaijak. Alu paratha chana hwnwi ta mai bokwi tongkha hwnkhe ba dipor mai chajakya kho. Wngkha omorok hwnkhe phone bai busy. Doi sokpaiya tangwi no o jaga o dati order rwphano ta doi sokpaiya hwnkhe haino janja phone thwngwi tonglaio tabuk hwnkhe. Iko yang khe dusman tamjani nai tongo video. Iko oro TV bo nai tong mano, chwrai masa cartoon nai tong bwla hwnkhe chwngbo hai nai tong khe ta tongna sela soka hwnkhe ba. Iko tabuk hwnkhe sokpaikha chini alu paratha, tamjani bwtwi dol dol wngkha tini hwnkhe, agi hwnkhe swkang khe ma chao ta, hwnkhe tabuk hwnkhe chainai geno ko. Finally chabaikha, tabuk hwnkhe thanglaisina se wngkha, payment khaigena ta. Tabuk hwnkhe chwng pani puri chailaio nai. Bahai ma tongkha chawi. Iko tabuk hwnkhe bazar ni phaiwi bara gana o sokpaikha. Hwnkhe khwna phungo hwnkhe chwng nogo thanglaisinai, tabuk bara thanggana kho. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe chwng nogo thangwi tonglaio. Aswk nokhor manwi rokbo phunuk manliya ta, tamni hinmale chwng dati no bachaui phaikha bwla 5ta o no. Omo hwnkhe nogo ma thangnai na aswk khusi wngjak, pura nogo ma thangya balok soka exam wngya swkang phaimani ta bara o, hwnkhe ba 1 month kakha. Dusman bo haino onek khusi wngjak twi nogo ma thangnai hinwi chwng gan khwnaui se thanglaina le bwswk khe ma train o phano gan tamwi phailaio mar khe. Chwng kwnwi hwnkhe muktwi se thui se bachalaikha. Iko tak poito siyari phai tongkho ta kisa kisa tongkho. Tini satung tung tung ya sido saimaya tak poito kwchangwi tongkho. Gan khwnajak haino aram wngjak twi mar kheno. Iko yango chini gan tamjaknai. Tabuk hwnkhe duglamo bachai tong phailaikha, tamni hinmale sele soko bwla achugwi mang tongnani hwnkhe ba. O video khaima balokjak si, haiphano para o network rok maya wngwi edit rok khaijakya wng tongkha ta. Sari kaham jotono no, tabuk hwnkhe bai songyango boroi chana hwnwi thangwi tongo ta, maya bai kwnwi lama o sokpaijak, hwnkhe rubber bwlai rok bo bebak kwraijak haino pere pere wngjak mar khe. Maya ta haino saichung no dik dik khe haino bwskango himwi thango do, ang video khaimani saimanya ta. Tabuk hwnkhe rubber bwlai rok kwraijak aswk tongthokya ta, para rok haino nongra khajak hai wng tongsio. Tabuk hwnkhe sokpaikha baisoro, boroi se khagwi tongkha. Baiso hwnkhe jotono bazar thangjak mama hwnkhe chwng simi khagwi tong sinai ta. Kora mang siko aswk to muya kho. Eko tabuk hwnkhe khagwi twi phai se chalai nai tongkha. Bwskango hwnkhe teisa kormo kormo wng tongo, oro hwnkhe tamo kwkhwrang kha swk. Hi guys, teibo kaham jotono no. Tabuk hwnkhe sima chwng thangwi tongo chwng, mari bai kwnwi. Kuya gan satok. Chwng khe himwi thanglainai. Satung kutung kutung yokya haino nokholai chwng. Agi bo amtwino. Cherai phuru haino belai diba khiring khiring. Satung aswk kutung. Sati suto kwrwi. Yo naisik de ma de. Gansa tuklo laijak. Iko yango hwnkhe Songotram para, yang hwnkhe Gurdoyal, chwng Gurdoyal ni phai tongo, tabuk hwnkhe yango thangnai ta. Tabuk hwnkhe chwng Lokai para o thangwi tongo, Sepeng Tisong para hwnkhe Lokai hinjago ta. Tabuk ah jaga thangwi nongno phunukgano hwnkhe. Tabuk hwnkhe iko kheto sokpaikha, hwnkhe nongno kaisa phunukgano do, bongni bridge. Hwnkhe bridge par wngna kho, mayo, bai khe par wngnai hwno. Nahari aman sandal kajak pura mar khe. Yo! Bai khe angkle ses wngkha. Ama! Ma, kumo de khe par wng phai mankha, tabuk hwnkhe, tabuk hwnkhe maren bari, phaide, mora lasijakma se. Iko tabuk hwnkhe sokpaikha kheto o. Tabuk hwnkhe bongno gana o sokpaikha. Iko yang hwnkhe Christian rokni simalwng. Tabuk hwnkhe sokpaikha bong nogo. Omo hwnkhe bongni kalbari ni wakphu. Mangni mangni pura. Mairok chabaikha, tabuk hwnkha hwnkhe boroi chagana. Kaisa kwchak nugwi rw hwnkhe buphango khagwi nakha ta. Omorok hai buinse swkang bwskang bwskang himlaio. Camera kanani selajaklaio, lasijaklaio mwkhwrarok. Kwiyang tai masa. Tabuk hwnkha hwnkhe mairok chabaiya kwbaiwi nokhorkha nokni. Wngkha tabuk hwnkhe dogano kwtwi chalaina hwnwi bathaklaijak, mari kwtwi charwna phuta bini logi phaimani bagwi. Tamni bagwi phai hinmale chwng takhum bwtwi naphaina phaio, corona ni hinwi ta, hwnkhe takhum bwtwi rok nabaikha hwnkhe nogo thangsinai ta. Tini ni bagwi aswk sinai ani vlog, hwnkhe jotono no hambai. Paiya sak ani vlog no nai tongma bagwi, haikheno support khai tongdi, hwnkhe tai je subscribe khaijakya rok hwnkhe khai rwdi.